sakop kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Ngunya na Semana Santa sa tuyang hinanyugon ang Lenten Reflection digdi sa DZGB. Kaibahan si Most Reverend Joel Z. Bailon, Bishop Diocese of Legazpi. Diyos maray na hapon po sa sendo gabos mga tugang. Uya po kita ngunyan, Lunes kan Semana Santa, Lunes Santo, kung sa tuyang apodon. Asin, salamat po sa DCGB na sa pag-imbitar na ninda sa sakuya, ngunyan na hapon, tanganing makahiras po ako kan kaning sakuya man gustong ihiras sa indo na reflection. Sa ngunyan pong taon, aram po nindo, na kita digdi sa Diocese kan Legazpi, pigtauta ining taon na ini bilang taon in formation. Hulita dahil nga ni po sa nagdadangadang na pagsilibrar ta kan ikasitinta 5 anyos kan sa tuyang buhay bilang sarong lokal na simbahan o bilang sarong diocese. Sa 2026 po ini mangyayari, as in 5 taon po kita igwa kan preparasyon para sa selebrasyon na ini. As in ining 5 taon na ini, poon pa ka nakaaging 2022, tinaawan ta po nin mga tema ang taon-taon. Tangani na matabangan kita makapag-preparar siring sa maninigo. As in sa liwanag po, as in landong kan itong pag-imbitar kan sa tuyang Santo Papa man sa bilog na simbahan universal. Kaya hindi pong inaapod niyang Synod on Synodality. Ang pag-imbitar niya sa satuya na maglakaw kita bilang simbahan na sinodal. Naambot sabiyon po sa simbahan na naglalakaw, naghihinanyog, bukas ang buot, asin puso sa satuyang mga tugang, maski si isay man ini. Urog na itong mga nasa laylayan kan satuyang sosyedad, asin kan satong simbahan. Itong mga tugang niyato na hararayo ang pagmati ninda sa simbahan. Itong mga tugang niyato na kung pwede posible maimbitaran ta tanganing maging aktibo man. Kaya ini pong mga taon na ini, puun pa kan 2022, sabi ko, tinawan ta po nin mga tema. Asin sa liwanag nga ni kan synodal church na iniimbitaran kan sa tong Santo Papa na igwaning tulong components, itong communion, participation, asin mission, ilinaog ta po ining tulong temang ini digdi sa 5 taon in preparasyon. Kaya nakaaging taon 2022, iyo po itong taon in communion. Sa taon na ito, tinaawan taning atensyon sa giraray ang pagpormar niyato kan mga inaaputan digdi sa diocese na saradit na komunidad in pagtubod o sakop. Ito pong sa Ingles, inaapod po ini mga basic ecclesial communities. Pagporma nin mga barangay, nin mga pag-iriba sa barangay, nin mga komunidad saradit, o kung ini man itong mga dati na pong napormang mga ecclesial movements and communities, arog kan Couples for Christ, El Shaddai, o ang neo-catechumenal communities na igwaning sa diring programa ng informasyon asin buhay bilang mga komunidad, kaibanan po sinda sa pagporman niya to kayning mga komunidad na nagbibilog kan sa tong simbahan na lokal. Ngunyan pong taon na ini, ang pinakatema ta po ang formation. Takun gusto niya to na tunay kitang makasimbag sa mga agyat asin pangapudan kan simbahan, siyempre, gusto ta po na tabangan ang kada saro sa sato na maglakaw sa paghubog, sa pagsabot, sa hinanyog, kan tataramon, asinan mga kapahayagan kan sa tung inang simbahan, na nakabase sa marhay na bareta nin sa tong kagurangnan na si Jesucristo, hali sa Eskriptura, sa banal na Biblia, an sa iyang buhay, kan siya nanitawon ay yung ani po ang focus kan sa tuyang atensyon ngunyan na Semana Santa, itong huring kabtang kan sa iyang buhay, ang pagdusay niya kan sa iyang sadiri sa krus. So iyo po ini ang tinatawan taning atensyon ngunyan na taon, ang taon information. Sa nurong taon, 2024, iyo man po ang taon in partisipasyon, ikaduwang component kan Synodal Church nin sa tong Santo Papa. Asin sa 2025, taon po nin stewardship o itong pagbukas kan sa tong sadiri sa pagtao kung anuman anigwa kita, ini man yaman, dunong, ano pa man po na
karahayan na igwa kita na pwede tang i-contribute tangani na magtalubo an sa tong simbahan. As in, ultimamente, an huring taon 2026, taon po nin misyon. Nakita sarong simbahan na nagbabaklay, sararo sarabay na mamisyon kita. Bako, tama dumang kita sa ibang lugar, kundi sa satuyang mga sadiring buhay. Sa mga sitwasyon sa in kita inaapudan kan mahal na Diyos, dumantay ipapahayag an maray na bareta. Asin kung ano man na nagguno niya to, asin kung ano ang nagtabang sa to na magtalubo bilang simbahan, ihiras ta ini sa iba. Iyo ini ang satuyang misyon bilang simbahan. Na dayta sa sadirihon, day kita-kita sana, bako lang sa satong mga pamilya, bako lang sa satong mga parokya, kundi sa pwede posibleng gabos na tawo na pwedeng makahimati asin handa na magdangog sa sato. Ibabahayag ta sa inda, an marhay na bareta ni satong kagurangnan. Kaya ngunyan pong taon informasyon, asin ini po man ang gusto kong tawan ng atensyon, ngunya na Semana Santa. Paano ta po, hapot paano po is, paano ta ini matatawan nin linaw, paano kita makakasabi na ining Semana Santang ini, tabang tangani na ma-appreciate niya to an ining taon information, an paghubugan sa itong mga sadiri. Igwa po nin tulong component man ining formation na ini, na sa sakuyang paghiling, importante niya itong mahiling. Nabako lang ini, basta formation. Anong gustong sabihin kan formation? Anong gustong sabihin kan paghubog? Ang gustong sabihin kan pigpuporma kita nin kagurangnan na maging arog sa iya, na makasunod kita bilang mga disipulo niya, paano kita mahimate? Yan. Iyo po ini. May tulong components po ini. Inot sa gabos, ang formation, minapuon sa information. Dahil kita mahuhubog, kundi na kita magdangog. Sinani kadwa, ini nga ni po na formal formation, ang paghubog, ang pigpuporma, kung garuman sana magibo ka ki maukit kaning sarong estatwa, hali sa kahoy, o ini man sa gapo, o ini man hali sa simento, o ini man hali sa dugi, igang, pigpuporma mo ang sarong ideya, pasiring digdi sa gusto mong gibuhon na forma. Iyan ang formation. Asin, ani katulo, ini po mas importante sa satuya ng mga tao na naglalakaw sa paghubog as informasyon, ang transformation. Nakaipuan kita magbago, hali sa lumang lalawgon, hali sa lumang pagkatao, babaaguhon kita kaining formation journey ini. Tanganing sabi nga ni po ni San Pablo, itong daan at pagkatao ta mawara, asin lumuwas sa sato ang bagong pagkatao na nakabaing kay Hesus Kristo. So iyo po ini ang tulong kabtang kaining sakuyang paghurup-hurup kunya na hapon, iba ng tabi nindo ako, asin sa tuyang hilingon ini sa liwanag kaining Semana Santa. So maumpon po ako digdi sa information na sabi ko. Iyon ang pinakainot na kabtang kaini yung ang journey ni information na paghubog sa sato. Siyempre, minapuon sa paghimati, asin ano ang sa tuyang hihimati o ano ang sa tung dadangogon? Ang informasyon. So, arog man sana po digdi sa DCGB, nagdadangog kita kan mga bareta, kasubago pa lang po sa pagpuon kaning oras dining alas 3, nadangog niya to itang halipot na bareta, mga sumaryo kan ano mga importanteng ang buot na ipaaram sa satuy ang unyan, ang paghiro kan mga tawo, ta Semana Santa, itong asun kung ano-ano pang mga informasyon na buot niya tong madangog. Kung minsan magayon, kung minsan mamundo, kung minsan mo konsuelo, ini igabos. Pero informasyon ini. Pero ang informasyon para sa satuya ang mga pigpoporma, bako lang po ini yan. Kaya igwaning tulong kabtangan ini, sabi ko. Pero para sa satuya, saan po minahali ining information na ini? Inot sa gabos, igwa po kita ning tataramo nin Diyos. Taan tataramo ang Diyos, sabi nga ni po, kan Ebanghelyo ni San Juan, sa kapinunan, iyo ang tataramon. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, iyo po yan sa mga pinaka-importanting dapat na mahiling nato sa mahal na Diyos. Taan image ta po paano, kadaklan na beses, ang imahin ta sa mahal na Diyos itong makapangyarihan siya duman, yaon siya sa langit, kuminsan nga ni, ang paghiling ta sa siya, garong so, huwes na nagahalat na kita magkasala, asin, dadaraw niya kita sa impyerno kung kita magkagibunin sa arugan. So,
sarong Diyos na makatakot o makangingirhat dahil ta kumisa minagibo siya nin mga ngangalasan arog ka itong kung nadangog niya to yung istorya kan experience kan mga Israelita duman sa Ehipto nakasinda mga oripon nagpahiling ang kagurangnan para sa sainda para sa mga Israelita nin mga ngangalasan tubig na naging dugo sugkod na naging halas itong dagat na pula na binaak tangani makabalyo duman sa dagat ang mga Israelita makangangarlas na mga bagay. Iyo po ini ang kadaklan na nahilig niya to sa kagurangnan. Pero itong kagurangnan na tataramon, iyo po ito ang satuyang bihirang mapagtawan ng atensyon. Pero ang Diyos, tangani ta siyang mamidbidan, data po paglingawan na siya tataramon. Siya nagtaram sa sato. Asin padago siyang nagtataram sa sato. Asin yun ni an gusto ko na tawan taning particular na focus digdi sa inot na kabtang na inikan sa tong paghurup-hurup. Ang Diyos nagtaram. Yun ni an pigtutukdo kan inang simbahan na inaapo niyang revelation. Taka ito, ang Diyos na mimidbidan lang sa mga makangangalas na bagay. Kung may kumita dyan sa langit, pigi-interpretar yan kan mga gurang kayto kung anong gustong sabihon, ang mga garong mga sa mga shamans, asin mga babaylans kayto, so mga witch doctor o kung ano pa man ang mga sagradong tao kayto, igwan ng pigigibo, nagbabaak ning kung ano may pigagadan na hayop, asin duman sa dugo, o sa mga bituka kayto, so mga ano man anyaon dyan na nasa laog, pigi-interpretar, ini nga araw nga pigsasabi kan mahal na Diyos sa sato. Pero ini mga ekspresyon na tangani lang na mahiling kan tao kung paano nagpapahayag ang kagurangnan. Kumisan bagyo, kumisan linog, iyan ang mga interpretasyon ito kung paano naghihiro ang mahal na Diyos. Dagit na naman nga ang mga Diyos, kaya nagpaparakpatak, nagkukurog-kudog, nagkikikilat. Pero sa satuya po ng mga Kristiyano, sa satuya na nabuhay ng mga aki ni Abraham, ang inot na tawong pinamidbidan kan Diyos, ang Diyos nagpahiling sa iya asin nakiulay. Ang Diyos nagpamidbid. Asin iyo po ini ang satuyang mimidbid mo niyan. Si Abraham na satuyang ama sa pagtubod, na maski nga ni ang mga tugang niya tong Muslim, siring man ang sa inang pinagpapahayag. Taan Diyos inot na nagpahayag kan sa iyang sadiri ki Abraham. Nagtaram siya. Bakulang na nagpahiling sa paagi ning kikilat, nin kalayo, totoo. Duman sa pagpuon kay girumdum ta si Moises kan inot niyang maengkwentro ang kagurangnan sa inito duman sa naglalaad na kahoy duman sa lantad sa disyerto, the burning bush. Ito inot, pero bakulang ito duman ang Diyos, bakulang duman ang Diyos na hiling ni Moises, nagtaram sa iyaan ko yan, Moises, haliaan sandalya sa imong mga bitis, ninhuli ta ang natutungtungan mong daga banal. Asin yun na ini, nagpamidbid siya. Nadangog ko na nagrangay kan sa kong banwaan. Asin sinusugo ta ka. Na ikaan manginot sa inda tanganing mahawas ko sinda hali sa kauripnan. Kan sinabi ni Moises, ano po ang sasabihon kong ngaran mo? Sabihon mo na ako iyo ini. I am who am. Iyo po ini ang pamidbid ni mahal na Diyos. Pero nagtaram ang kagurangnan. Asin sagkod ko niyan, nagtataram siya sa satuya. Yun po ang importanteng dahilan kung natata para sa satong mga Kristiyano, ang banal na kasuratan, ang Biblia na satong inaapod, mahalagang bagay. Bako lang po na kita nabunyagan. Bako lang kita na nagsisimba kung Domingo. Bako lang kita na nagkukumunyon. Bako lang kita na nagtataunin abuloy sa simbahan. Bako lang kita na nagsisirbi sa parokya. Bako lang kita kung anong pigigiribo ta kung piyesta, kung Semana Santa, igwa kita nin mga debosyon, bako lang po ini, kundi kita banwaan na naghihimati, ninhuli taan kagurangnan, padagos na nagtataram. Asinan sa iyang tataramon, sabi nga ni po sa Ebanghelyo ni San Juan, tataramon na nani tao, and the Word became flesh and dwelt among us. Asin ini po, dahil iba kundi si Yesu Kristo. Asin ini si Yesu Kristo ang pinaka-ultimong tataramon, the absolute Word of God. Dain ng ibang tataramon na mapahayag ang mahal na Diyos kundi sa paagi ni Yesu Kristo. Sa paagi kan sa iyang buhay,
kan sa iyang gibo, kan mga ngangalasan, kan mga katukduan niya, asin urog sa gabos, inipong pigsisiliber tangon niya na Semana Santa, an sa iyang inaapod ta pong misteryo Pascual, ang pagdusay ni Jesus kan sa iyang sadiri, sa pagsakripisyo niya duman sa krus, sa pagkagadan niya duman, asinan sa iyang pagkabuhay liwat. Ninhuli ta sa paagi kay niyong pagdusay niyang inigabos, iyo po ini ang pinaka-absolute na statement nin mahal na Diyos sa sato. Bakong tanganing ipahiling niya sa sato na siya makapangyarihan, na siya matibay, na siya urog na kohoro halangkawi sa gabos na Diyos-Diyosan, asin daog niya ang demonyo, ang kagadanan. Totoo po, iyon ang ginibo niya para sa to. Pero bako lang po ini ang statement niya. Ang statement niya na siya Diyos na mamumuton. Asin labi-labi ang sa iyang pagkamot sa sato, asin dain niya kita pababayaan, sa good na dain niya kita na ibabalik giraray sa iya. Hali duman sa kauripnan niya to na naging bunga, huli kan pagtalikod kan sa tong inot na mga magurang duman sa hardin kan Eden. Kan si Adan asin si Eva, nagkasala, nagpadagka duman sa serpiente, sa halas, na tinintaran sindang magkaon kay itong bawal na bunga duman sa tao kan hardin kan Eden. Dahil kay ito naputol ang buhay ta sa Diyos. Dahil kay ito nawara ang sa tuyang pakikipagtipan sa iya, asin ang sentensya kay itong ginibutang ito, nakitaman sa na nagdara o ang sa itong mga magurang por lo menos, iyo daing iba kundi ang kagadanan. Takundai kita ilinigtas nin mahal na Diyos, huli kay Yesu Kristo, na iyong pagsiselebrar tanganing ngunya na Semana Santa, day kita ning ibang padudumanan sa kinaban na ini, kundi ang dulubngan, ang kagadanan, asin kita malilingawan. Pero huli nga ni, kan sakripisyong ininin sa tong kagurangnan, kita mabubuhay liwat. Kita ngunyan mga aki na giraray kan Diyos, huli kan ginibo ni Jesus para sa sato. Asin iyan mga tugang an istorya, kining Semana Santang ini. Pero kaya nga ni po ngunyan, sa Semana Santang ini, gusto ko na bako lang kita puro gabos na taram akong araw ko. Totoo, kailan po na ako magpaliwanag, kunya nagtataram. Pero sa satuyang mga aldaw na ini, magayon po na dangugunta anon istorya nin sa tong kagurangnan. Kasabago lang po, pagdadangog ko girara ining magayon na tradisyon digdi sa DCGB, ang ining drama na sa tong nadadangog, kamo kan mga saradayot pa kamo, nadadangog na nindo ining dramang nadangog tapasan na po kasubago, na magayon taon-taon nadadangog ta ining istoryang ini, kan pasyonin sa tong kagurangnan. An iba sa to igwaning nagpapasyon itong pigakantangani, kung minsan mga pirang aldaw yan na sige-sige tahalawig. An iba nagpupunang sa paglalang, sagkod sa itong ang banal na kasuratan, itong kapahayagan kan kagurangnan, itong intirong Biblia sa pasyon. An iba sa to nagdadalang ka ito kan panahon, nagtalubo ako sa mga pinakadakul akong memory, manungod kan Semana Santa, itong sinakulo na pigdadalan pag ito, street performance ka ito. Garong araw kan may pamoso baga pong pangyayari ang digdi dyan sa Germany, itong village kan Obermergau, kung nadangog na nito yung lugar na yun. Sa kada 10 taon, paglaog kan taon na 1900, 1910, itong komunidad nagsiselebrar ka ining passion playing ini and street performance ini sa guduman sa sarong dakulaon na stage. Asin ang mga characters hali mismo sa komunidad. Kaya ito igwamang kita kayan itong sinakulong pigaapod ta pigda-dramatize ini asin ini sa paagining drama sa pagdalan sa tong mga mata. Pero ang kadaklan sa sato nagdadangog kita kan istorya. Asin iyo po ang pinaka-importante an inot takabdang kan paghubog sa sato iyo nakitango na inot na magdangog. Kaya po importante sa formation ang talinga ta. Bako lang ining external na talinga, kundi itong talinga kan sa tuyang puso, na bukas maghimati sa mahal na Diyos. Liday ta po paglingawan. Gusto tang hubugon kita kan kagurangnan, magdangog kita, tasya tataramon. Asin ang tataramon na ini, may ngaran. Hesu Kristo, ang sa iyang ngaran. Mga tugang, ma-break muna po kita, asin sa ikaduang kabtang, tatawan taman po ni information, ang ikaduang kabtang kay ni formation na itong formal na formation sa pagkatapos na magsimbag kita kan information na sa tuyang nadadangog sa kagurangnan. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Kan Uwas.
Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga hali pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Tugpugan sa trabaho, kakayanin mo. Daming tatapusin, di ka mabibitin. Sa tulong ng Revicon Forte, kondisyon ng katawan maghapon para sa lakas na di kapos hanggang matapos. With proper diet and exercise, Brad. ₱5 lang SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang DZGB nakikisumaro sa Kristiyanong Katoliko sa pagirumdom kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Mga tugang pag himati niya to sa satong kagurangnan na si Yesu Kristo, an sa tuyang pagdangog kan sa iyang tataramon, bako lang po sa agarong-arong nga ni kaya nagdadangog kita kan bareta kan digdi sa radyong DCGB kung sa inpaman anuman po o nagdadalang kita ng television, daigwa kita ng nakukuang informasyon sa mga nakukiyanta na nadadalan, nahihilig, nadadangog. Pero sagod lang duman, igwa palan ngayon ng naligis. Ay, nagtuga palan ngayon mayon. Ay, may nagdadangadang palan ngayang bagyo. Aro kayan. Pero, ninhuli sa informasyon, igwa kita ning simbag. Igwa kita nin ginigibo. Halimbawa, kung may anunsyo nga ni na marawat ang panahon, ano ang sa tong ginigibo. Siyempre, sinasaray ta ang mga dapat niya itong sarayon, pinapapusog daan sa tuyang mga ano nga rin yan sa itong mga harong kung medyo sisiguraduhon ta na ang mga atop niya to makakaresistir sa pakul kan makusog na bagyo o kung aram ta na makusog ang nagdadangadang na bagyo. Kaya kadakol kitang manggiginigibo bilang kasimbagan sa informasyon. Pero kadaklan man na beses ang informasyon nagdadanay asin nagtatapos bilang informasyon. Yun lang ini ang usual na gustong sabihon paano kan informasyon na kita nagdadangog, nag-aaram, asin ang tuyo talang gayon makaaram tapos na. Pero ini po na sa tuyang journey in information bilang mga Katoliko, bilang mga parasunod ni Kristo, ang informasyon igwanin katuyuhan. Arog kan pagpahayag nin mahal na Diyos sa iyang banwaan ki Abraham alimbawa kan magpamidbid siya. Nagpamidbid siya kay Abraham dahil gusto niyang suguon si Abraham
pasiring sa sarong lugar asin duman pupormahon niya an sa iyang ang banwaan na pipilion niya. Tanganing ini ang magiging manifestasyon kan presensya niya bilang Diyos digdi sa tuyang kinakban. Asin sabi niya nga ni kay Abraham, gigibunta kang dakulang nasyon. Ika magiging akinin kadakul ng mga tao na daay mabilang an bilang mas dakul pa kaysa sa bituon kan langit o siring kadakul kan baybay sa kadagata sa baybayon kan dagat aro kayan. So ipin an gustong sabihin kay ni na an pangapudan an pag-informar kan mahal na Dios kan sayang sadiri, an pagpamidbid niya kan sayang sadiri sa sato ini man bilang banwaan o bilang individual kita ang kada saro sa sato igwanin pakikipagrelasyon sa iya. Bako lang po initanganing mayaon lang siya dyan, asin maaram tayaon dyan ang mahal na Diyos, kundi masimbag man po kita. Pero tangani na makasimbag kita siring sa maninigo, ninulita, dakulaon nga ni ipong maray ang kagurangnan. Data siya basta-basta makugos sa satuyang isip, data basta masabutan, mahalon ang sa iyang mga itinutukdong katutuuhan, data kita tulos makakasimbag ta, iyon nga ni siya, sarong Diyos siya na misteryoso. Anong gustong sabihin kay ini ang misteryo Pascual na pinaguhurup-hurupan niya to ngunya ng mga aldaw na Semana Santa. Kaya nga ni, tinatawantaan sa tong sadiri na makapaghurup-hurup. Maghinanyog na maray, asin tinatabangan kita sa paagi kaning ikaduang kabtang kaining journey of formation na itong formal formation, ang paghubog. Mabalik po ako sa istorya kan buhay ni Jesus na kan pagdigdi niya sa kinakban day man tulos po siya nagpahiling na ako aki kan tawo aki kan Dios na nanitawo asin ididunusay ko an sa kuyang sadiri para sa indo tanganing maligtas kamo sa kasaalan asin karatan asin iyo ini pasiring na ako sa Jerusalem mapagadan ako duman ipapako sa krus asin sa ikatulong adlaw ako mabubuhay liwat. Okay, iyo ini an istorya ko sa indo, ini an informasyon. Asin kung gusto nindo magdalan duman kamo sa Jerusalem, ta duman ako ipapako. Bantayan nindo pakalis kitulong aldaw ako mabubuhay liwat. Tapos na yan. Asin, sige, duman na kita. Day po inya ini ginibo. Ta ini, kung arog ka ini, information lang ini. Information lang. Alagad ano ang sayang ginibo. Pagpuon kan sa iyang misyon, may inapod siyang mga tao, mga lalaki. Inapod niyang tanganing sa iyang mga disipulos. Asin magayon po na maobserbaran ta na ang sa iyang pag-apod sa mga magiging apostol niya itong 12 disipulos na ito, kadaklan kay ito kung bako man sindam gabos, inapod niya sa konteksto kan sa indang mga kamugtakan. Data aram gabos ang detalye kay ining mga buhay kan mga apostoles na ini, pero an aram ta susog sa Biblia sa banal na kasuratan, si Pedro asin si Andres, ang inot na mga inapod ni Kristo, kaibanan na si Santiago asin si Juan na magtugang. Ining apat na ini, para magturugang ini, si Pedro si Andres, si Santiago si Juan. Asin sina mga parasira. Asin duman mismo sa danaw kan Galilea, duman niya inapod ining apat na ini. Kan sinda naninira. Si Mateo, na sarong parasingil nin buwis. Duman niya inapod, duman mismo sa lugar kung saan siya nagsisingil nin buwis. Duman mismo sa iyang estado bilang sarong parasingil nin buwis. Asin kung ano pa man itong ko yan, dain ng ibang gayong na araman kita na sa mga apostoles, basta may punto duman na pag-apod pamibi ni Jesus, por lo menos sigun sa Ebanghelyo ni San Lucas, kan bangging ito, namibi siya, asin pagkaaga, iyon na ito. Diniklara niya itong 12 apostoles, ali duman sa mga kadakol na disipulos niyan. Ang pagkakaiba po kay ning tataramo na disipulo, asin apostol, iyo po na ang disipulo, itong inapod niya, asin tanganing maghinanyog, asin magimati, asin pormahon niya. Ang apostol, ang sarong tawong hinubog niya, pigporma niya, asin sinugo niya. Iyo yan ang gustong sabihin po kan apostol. Kaya itong 12 apostoles na ito, iyo atin an inot ng mga sinugo nin kagurangnan, tanganing magbalangibog kan maray na bareta, kan gabos na mga bagay na itinukdo niya sa sainda. Pero, bako lang ito ang mga nagtipo na sinagrani sa iya, mga disipulos. Iyon po ini ang grupo kita. Kita mga disipulo na naghihimati asin naghihinanyog
sa tuyang mga buhay, susuguon man kita bilang mga apostol nin kagurangnan. Pero bago kita maging apostol, bago kita suguon, mahimati ngo na kita. Tutukdoan niya ngo na kita. Iyo po ini ang formation na sinasabi ko. Kaya nga ni, nag-apod si Jesus kay ining dosing ini. Asin ito pang mga ibang tao na naghimati, nakamidbid sa iya, nahilingan sa iyang mga ginigibo, asin ipinaliwanag niya sa sienda ang kadakol ng mga katukduan. Mga tugang, ako po, de ko ini ang pupundon ang kuya ini, ninulit ako, na apektara na maray sa magayon asin positibong paagi, kay ining television series na inaapod The Chosen. Ang iba po siguro sa Indo familiar na ini. Alagad kundi panindo ini nadangog asin kung bako kamong familiar digdi. Ako maugma akong mag-introduce mag-advertise kay ni sa Indo. Ini po inian sarong pigaapod na crowdsourced na television series. Ang gustong sabihin, ang funding kay ini yung series na ini bako sa paagi lang kan mga itong mga producers, itong mga mayayaman na nagagastos digdi, kundi sa tabang kang gabos ng mga tawong nakadalan kan series na ini, duman sa inot na season, sinda na nag-contribute, asin sa paagi mismo kan sa inang kontribusyon, padagos na nadidevelop ining series na ini. Ano po ining series na ining The Chosen? Iyo po ini ang istorya kan mga lalaki, asin mga babaeng, inapod ni Jesus, namidbidan siya, arog ki Maria Magdalena, si duman po igwan may agum duman si Simon Pedro na ang ngaran Eden, asin ini tinawanin karakter sa istoryang yan. Igwa dyanin istorya excuse me, si Tomas, ito po na apostol na itong nagduda baga kung nabuhay na liwat si Jesus, ipinamidbid siya dyan bilang itong lalaki na nagtinda kay itong alak duman sa kasal sa Kana na naubusan nga ni kan alak. Asin ang kasosyo niya, duman kasosyo sa pagtinda kay itong alak, si Rema na girlfriend niya, kumbaga ipinamidbid. Asin sindang dua naging apostol, naging mga disipulo ni Jesus. Si Tomas, asin ini si Rema na pinamidbid, nagaroon pinakababay na nagugustuhan niya, mala nga nita nagpahayag siya sa istoryang ini, nabuot niyang pakasalan si Rema. So, nagkaigwanin mga karakter. Taano po inita pigpapaano ko, pig-advertise ko sa inyo. Ninulit na digdi po, tinatauanin buhay ang karakter kay itong mga apostol na ito. Nabako lang sinda inapod ni Jesus na mga apostol. Dahil po ini bako po ining scriptura, bako ining scriptures na sabi, dahil man nga ini nakasurat naman, talaga pong kadaklan dyan, dahil man talaga nakasurat. Garo lang inipit na pag-apod po na garong poetic license na tinaawan ning laya ining mga director, ining mga storytellers, kay ining series na ini, tangani lang po na magkaigwanin buhay ining mga karakter na ini. Asin, sa paagi ninda, mahiling tamanan sa tong mga sadiri. Nagaro kitang ito duman, kita si itong si Nathaniel, kita itong si Simon na ang the zealot, ta ini sugarong su rebelde na kuya gustong makilaban sa mga Romano, sagud na nabago siya nin sa tong kagurangnan. Manlain-lain ini mga nga disipulong ini na aapudo ni Jesus tagani maging apostol niya, igwa ini nin mga kani-kanyang karakter. Si Little James, do baga po ang ngaran na Santiago dyan, so tugang ni Juan, asin susaro pang Santiago, an apod sa iya duman, Little James, itong tugang ni John, si Big James, kaya tanganing ma-distinguish. Duman, ang karakter ni Little James, pilay siya. Sa totoo lang na buhay, si Little James, pilay, may diferensya talaga. Ugaring daiman siya namin bidan kay itong director, kan nag-audition siya, pero kan maako ni siya, naobserbaran niya, ay, may diferensya pala ni medyo naglalakaw na pilay. As in, pig-integrate ining karakter na ining karakteristik niya, nagpipilay-pilay siya, duman sa karakter ni Little James na siya. As in, magayunon ini yung pagka-develop kan istorya ini. Pigsasabi ko lang po ini mga tugang, dahil ta para sa sako, ining The Chosen na ini, pigpipresenter sa tuya, kung paano si Jesus nakipag-relate sa iyang mga disipulo. Kung paano niya tinabangan sila sa pag-atubang kan sa iyang mga problema. Kung paano sila nag-struggle na mamidbidan si Jesus, susog sa sindang pagsabot, asin susog sa sindang mga prinsipyo, asin kaaraman. Very much something like us, nangunyang kitang mga Katoliko,
nag-struggle man po kita na mamidbidan si Jesus sa sakuyang buhay bilang padi o obispo, sa sakuyang buhay bilang negosyante. Paano si Jesus minadatong? Ano ang inaapodan niya sa sako? Tanganing akong maging manindigong parauma. Paano ako inaapod niya na magsaksi sa iya na ako tricycle driver? Ano ang particular na misyon na inaapodan niya sa sako? Asin, paano ko ini magagamit? Ninhuli at ako, dahil man akong trabaho. Paano ko ini mahihiling ang sakuyang pagkakatoliko sa sitwasyon na ako pobre? Iyo po ini ang mga sitwasyon na unduman sa istoryang inikanda chosen. Kaya magayuno na maray na subaybayan, ninhulita, bako lang ito, magayon na entertainment, kundi nahihiling taduman ang satong sadiri. Kadakol na mga sitwasyon, mahiling mo sa buhay kan mga apostolis asin mga disipulos, ang struggle ninda sa buhay, ang kadipisilan ninda, arog ki Maria Magdalena, kung paano siya tinabangan ni Jesus makaawas duman sa kaoripnan kan mga demonyong nagsasanib sa iya. Susog sa kasuratan, Arab ta, 7 demonyo da ang hinali ki Maria Magdalena. Duman po, masarong magayunon na episode, ang pinakainot na episode in fact, kan The Chosen, ang istorya kan conversion ni Mary Magdalene ni Jesus. Kaya iyo po ini ang gusto kong sabihin. Pero ang punto lang po digdi mga tugang, arog ka ini ang formation, bakong automatic na tamiling nadangog muna ang maray na bareta, madumang ka na, asin mapahayag ka na kan maray na bareta, matindog ka niyan sa kanto, asin sasabihon muna, iyo ini ang kagurangnan. Kaipuhan, matanyog ka na. Kaipuhan, mahubog ka na kining tataramon na ini. Asin mahubog ka, susog sa iyang tataramon, bako susog sa imong kapritsyo, asin kagustuhan. Kaya bako pong madali ang formation. Bako po ining madali na basta ka sa nang magparahuro-puro pag-isipan mo, tapos bigla ka nang mapahayag. Kuminsan, iyo po ini ang problema kay ining mga bigla na sa nang minaturubo na kung ano-anong mga relihiyon. Kaya manday managahaloy, ta ini-interpretasyon na personal kan sarong tawo. Pagunaan niya siya sinugo, pagunaan niya siya ang bagong Mesiyas, pagunaan niya siya ang aki kan Diyos. Kaya sinugo siya, nagibo na siya kibagong simbahan. Pero mga tugang, ano ang sinasabi nin mahal na Diyos sa iya? Sisay siya sa tubang nin kagurangnan. Iyo po ini ang kahalagahan kay ning formation. Nakita gabos, maagi digdiyo sa paghubog na ini, nasusog sa kagustuhan nin mahal na Diyos. As in, iyo po ini pa ang sarong magayon kan The Chosen. Dahil ta, pigpresentar duman, itong struggle kay ini mga taong ini, na bakong madali. Bako sinda tulos na yun na inapod ako ni Jesus, kaya idudusay ko na sa kong sadiri. Kadakol po naman na istorya na nagduda ini, so sa indang mga isip binago, asin nagkaigwanin kadipisilan, kaiyo pa talaga din, arog talaga ni, natataday niya ako pigbubulong, natatapilay manggirari ako, pigbubulong niya so iba, natataday ako na uumayan, mga arog kayan. Iyo man baga kita, pag una ako, nagsunod ako kay Kristo, natatasagod mo niyan, garong uripon pa mangira akong kang kasalan, sige-sige man ang simba ko, pero garong di man ako nagiging banal. Pero ini precisamente mga hapot na ini mga tugang, an ekspresyon kan sa paghubog na, ang paghubog nin mahal na Diyos, maski sa tahaw nin kadipisilan. Iyo ini, ang ultimong ipapahiling niya sa mga huring aldaw na ini sa mga disipulo niya, ang pinaka-final na challenge kan ining formation sa inda na ipapahiling niya sa inda sa huring mga aldaw ang kagadanan, ang lalawgon kan makuring pagsakit asin pagkagadan niya, asin aram tamang po padagos na nagdurulagmo na ang mga disipulong ini. Pero dahil dyan nagtatapos ang istorya, aram tamang po yan. Asin sa huring parte kan paghapon na ini mga tugang, ang ikatulong kabtang kan formation, iyo po ang transformation. Mabalik po kita. Lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. First time magnamit ng Red Horse Bread. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time, enotong namit, ikwatulo, sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama.
Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang Unilab yan. Revicon, ilabas ang multilakas. Ang DZGB nakikisumaro sa Kristiyanong Katoliko sa pagirumdum kan pasyon kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Kartorse minutos po antes mag-abot ang alas 4 kan hapon. Mga tugang, bago ko po ipadagos itong ikatulong kabtang kaning Journey of Formation na pighihiras ko sa Indo. Kung sakali pong interesado kamo kay itong The Chosen, as hindi pa nindo ini na enkwentro, ini po igwaning app sa indong mga cellphones. Libre po ini, i-download nindo, as in dyan mahiling nindo ang The Chosen. Kung daiman po, kung igwa ka mo ng television, madadala na ini sa YouTube, sa Netflix, iyo man po, pero sa Netflix, season 1 pa lang. 8 episodes po ini ang kada season. Sa Netflix, itong first season pa lang po ang available duman. Pero sa YouTube, available na po ining tulong seasons. Sa nakatulong seasons na po ini, magpili lang po kamo kay itong mga episodes na igwa ning subtitles. Igwa po nin ibang mga episodes na daing subtitles. Magayon po na itong may subtitles dahil igwa po nin mga tataramon dyan, mga Hebrew terms, Jewish terms na bakong familiar sa to arog kan mikba. Itong tubig na ginagamit o itong pool of water na pigagamit sa pag-purify sa mga ritual purification. Mga arog po kayan, asin kung ano pa pong ibang mga tataramo na nakakatabang sa sato, tanganing urog niya itong masabutan, inot ang kultura kan mga Hudiyo kay itong panahon, kultura ni Jesus, asin kan sa mga disipulos, asin kung paano niya ito masasabutan ang mga pigigibong ritual kan mga tao kay ito, mga kapiestahan. Ikaw pa lang po pati po dyan yung mga komentaris na magtatabang sa ito, tanganing masabutan kung ano ang nangyayari sa istorya, nataarog in kini, ano ang kahulugan kay itong bado na sursulot ni Jesus o si Maria, ano ining tukawan na ini, ano itong tinapay na ginamit ninda, mga arog po kayan. Anyway, The Chosen po, magayunon ay highly recommended po yan, hali sa sako. Ngayon mga tugangan, ikatulong kabtang kay ning journey ini. Sabi ko nga ni, ang formation, minapuon sa information. Minapuon kita sa paghimati kan tataramon kan Diyos. Pig-informaran niya kita kung sisay siya, kung ano siya. Asin ang istorya kan sa iyang pagka-Diyos, kung paano siya nakipag-relate sa tao niyaon sa banal na kasuratan na inaapod niya tong Biblia. Ang lumang tipan, asin ang bagong tipan, na iyong kapanuan, kan gabos na promesa, ipinangako kan Diyos naman sa lumang tipan, ang pagbibilog niya ning bagong banwaan, ang pag-apod niya sa iyang piniling aki, hali sa kapag-ariki ni David, yaon diyan sa bagong tipan, ang istorya ni Jesucristo, asin ang sa iyang mga inot na disipulo sa sinapostoles, sagud na mamundag ang simbahan. Mga tugang, ang ikatulong kabtang pong ini, hali sa information, formation, na piguhubog kita, arog kan paghubog ni Jesus sa mga disipulos, nangyari po ini sa transformation, ang pagbabago. Sabi nga ni po ni Jesus,
diyan sa ultimong libro kan banal na kasuratan, ang libro kan kapahayagan o the book of Revelation. Sabi na diyan, I am the Alpha and the Omega, and I make all things new. Yan. Ang mga luma mawawara na, asin igwanin bagong daga, asin bagong kalangitan. Ini mapangyari huli sa kagurangnan. Asin kita man po gabos, ma-undergo kayan transformation na yan. Bako lang po mga tugang sa huring aldaw, na pagkita magadana, bubuhay yung kataliwatin kagurangnan, kung kita nagtutubo digdi, asin ini tunay na nangyari, huli nga ni kan misteryo paskwal ni sa tong kagurangnan. So sa iyang pagkabuhay, dinaog niya ang kagadanan, asin kita na mga magagadan, igwanin paglaom na mabubuhay liwat. Bako na ang kagadanan, bako na ang lulubngan, ang huring sintensya nin tawo. Igwa po kita nin buhay duman sa ibong kung kita magtutubod sa kagurangnan. Pero magiging madali ang pagsabot kay iniong balaog na ini mga tugang kung nagtugot kita na maghimate kan informasyon kay iniong tataramon ang pagpahayag nin Diyos sa satuya sa paagikan sa iyang aking si Jesucristo, asin kita nagtugot na ining paghuhubog, ining pagbukas niya to kan siyang tataramon sa pagsunod sa pagapunan niya na gibuhon ini, arog kayan, iwasan ini, yan, tangani na maging handa kita asin mapurmaan sa tong lawas, pasiring sa pagiging mga disipulo niya, asin kita mababago. Magkakaigwa kita nin bagong panghiling sa sabot sa toyang buhay. Ang mga bagay na dati tang pigtatauan nin halaga, kung masabutan niya to ining mensahe ni Jesus, asin maging tunay kita mga disipulo niya, nagkakaigwa inin relative value. Ang gustong sabihin, bako na mahalagang maray. Itong mga pigtatauan taning atensyon na kadaklan na beses, mga padagkakan kinaban, arugan kapangyarihan, arugan pagtiwala ta sa material na kaugmahan asin karangyaan. Itong tiwala niya to sa itong pigtataukan kinaban na arugan kwarta, asin poder, maski ang kaugmahan nin laman, sex kung minsan, yaon dyan kung minsan ang paghunata, yaon dyan ang kaugmahan na iyo lang ang magiging magtataunin kahulugan kan sa tuyang pagkabuhay. Sa paagi ni Jesus, nababago ta inay, nababaaguan sa tong paghiling, asin patian sa tuyang paghiro, pakikipagrelasyon sa iya, nagkakaigwa nin pagbabaaguman. Pero bako po ini lang sa satuyang kakayahan. Maski guraano ang paghinguta, maski guraano ang satuyang pagbasa kan Biblia, maski guraano ang pag-exercise, esperso niya to tanganing kita mapabanal, dai po ini mangyayari kung sa satuyang kusog lang. Considering ang transformation na dapat mangyari sa sato, hali po sa grasya kan mahal na Diyos. Asin ang grasyang ini, sa totoo lang, ibinuho sa satuya, ibinuubo sa satuya, hali sa krus. Iyo po mga tugang. Iyo ini ang krus na ini na satuyang hihilingon sa Biyernes Santo, kung saan ang aki kan Diyos, na aki manintawo, madusay kan sa iyang sadiri tanganing magadan para sa sato. Asin ang dugong pinabulos niya duman, pinapabulos para malinigan ang satong mga sadiri, asin kita mabuhay liwat sa bagong buhay. Iyo ini ang transformation na nangyayari sa mga sisay man na naghihinanyog, asin nagsusunod sa satong kagurangnan. Iyo ini ang kahulugan, asin kahalagahan kaining Simana Santang ini. Bako lang po kita mga tugang minadyan, tanganing magrumdum, nin sarong bagay na nangyari, 2,000 ng taon ang nakaagi. Bako lang po kita minabalik duman, balik tanaw, balik alaala, rurumdumun na si Jesus nagpagadan sa sato hirakman, aki kan pa naman ini kan Diyos, nang dusay kan sa sadiri. Ano pa ang gustong sabihin kay ni sa sato? Ang gustong sabihin kay ni sa sato mga tugang, na dahil sa si Jesus nagdusay kan sadiri niya sa krus, itong gabos na mga sala niya to, na igwanin kapadusahan, inako na ni Jesus. Kaya po labi-labi asin makuring gayo an sa iyang pagsakit duman sa krus. Dahil po kita nin sisay man sa sato makakasabot kung ano ang pagdusa na nangyari kay Jesus duman. Ang labi-labi niyang tinios na dai pa duman sa krus, kan siya hinampak. Kung nahiling po nindo itong istorya kan The Passion of Christ ni Mel Gibson, magkakaigwa kita ning ideya kung paano talaga nagsakit si Jesus duman pa lang sa paghampak. Kung paano ninalogan sa iyang lawas,
na sa kada tama kan latigo na hinapiglapnit sa iya, nagpapaknit an sa iyang laman. Asin sa pagpaknit kan sa iyang laman, sa uro-utrong lapnit asin paglatigo kainan, nagbubukas, nagrararom ang lugad, asin sagkod sa iyang tulang, ining laman na ini napapaknit, asin nagwawawa nin dugo. Kaya dai pa siya duman sa pagpaasan kan krus na ito, lanog ng marian sa iyang hawak, asin haros dai na siya makatindog, dai na siya makahangos. Ano pa kan ipinapaasa na sa iya itong krus? At ang nagparaknit na nganian sa iyang lawas, papapaasa nun pa siya ka ito, asin urog pa lalo pang malulugad an sa iyang lawas. An sa iyang abaga, asin anuman na parte kan lawas na nagkugos ka itong krus na ito, kan kapidasong kahoy. Itong tunok na daradara niya sa iyang payo, na bako lang naglagbas diyan sa kulit kan sa iyang payo, kundi naglagbas sa kudig di sa mata. Ini pong igwanin sarong itong pigapod ng manupelo, itong pinakalalawgon, maski duman sa Shroud of Turin. Ini po ang mga pigsasabi na pwede posibleng lalawgon ini precisamente ni sarong ipinako ni krusipio. Itong tawong duman igwa po dumaning sarong kuya na parte kan sa iyang mata na nagpailing na naglagbas itong tunok digdi mismo sa iyang mata. Asin iyo po ini nagtaoning lugad. At dayta po totoo masabutan ini. Pero iyo inigabos inako ini ni Jesus para sa sato. Tangani na sa iyang panggana digdi sa pagtios na ini, dai na kita kaipuan pang magtios. Bakon sa dai na kita kaipuan magtios na nagtitios ba magirari katong niya. Kundi itong sentensya kan sa tong kasalan, pinagian niya huli kan sa iyang pagsakit duman sa krus. Ipinin sa to yung pinaguhurup-hurupan ngunya na Semana Santa. Asin lugod, ini pong na paggirumdum ta ka ini. Bako lang po itong paggirumdum, nagarong nagdadalang kita ng sini. Mahira kita sa iya dahil lang sakit siya. Dahita po paglingawan, ang pagsakit niya yan, pagsakit niya para sa sako, para sa sato, para sa tuy agabos. Asin inilugod, dahil masayang duman sa krus ni Kristo. Kundi padagos na makaabot sa tuya, maako ta ini, na iyo ini ang maglilinig sa sato, tanganing kita mabago, asin kita makasunod sa satong kagurangnan. Iyo ini ang transformation na dapat mangyari sa satuya, sa satuyang pagbaklay, pasiring sa pagsunod sa kagurangnan sa bagong buhay. Kaya mga tugang, ang Semana Santa, dai magtatapos sa Biyernes Santo. Inot sa gabos iyo po yan ang gusto kong ipagirumdum sa Indo. Takadaklan pa ano sa satuya, bako mamaga po sa pag-usgar, sa obserbasyon ko lang, na ang pinaka-highlight kan Semana Santa, itong makapagdalan kita kan prosesyon o makapagdangog kita kan 7 palabras. Ito po makapagsamba kita sa krus. Yaon yan ni gabos na nangyayari sa Semana, sa Biyernes Santo na nagdadangadang. Iyo po importanteng mare, kaya nga nito tagrabe ang drama duman. Ang mga santo lang, ang mga paso na pigpoprosesyon, nahiling ta duman. More or less itong istorya kay ni mga santong ini na nagsabay sa tong kagurangnan. Ang sa inang istorya kan sa inang mga buhay. Alagad mga tugang, dahil po nagtatapos ang Semana Santa sa Biyernes Santo. Ang katapusan kan Semana Santa yaon sa pagkabuhay liwat ni Jesus sa Domingo de Resurrection. Sabayan ta po ang kagurangnan, bako lang sa iyang paglubong asin kagadanan, kundi sa pagmundo kan simbahan sa Sabado Santo. Kaya nga ni po silensyo ang kinaban, silensyo ang simbahan, daining misa sa aldaw na iyan, ninhuli ta nagmumundo kita sa pagkagadan kan sa tuyang kagurangnan, ang aki kan Diyos, na nagadan sa krus para sa sato. Asin sabayan man siya niya to sa iyang pagbangon hali sa kagadanan sa Domingo kan Resurrection. Iyo po yan ang katapusan kan Semana Santa. Iyo yan ang katapusan kan pagliligtas ninyo sa sato na nabuhay sa liwat. Kaya nga ni ang gabos na mga kagadanan na nangyayari sa to, experience yata man ini, physical man ini, nahiling taan sarong aki niya to na nagadan dahil sa leukemia, ang sarong mahal sa buhay na nawara ninhuli sa anuman aksidente o naging biktima naman sinda, kan makuring pagtratar nin tao, anuman na nangyayaring kadipisilan na sa tong pinapasaan ngunyan, mga pagkapirdi sa negosyo, pagkawaraan nin trabaho, mga relasyon na nagkakabaranga asin nag-iiriwal, ini po gabos ng kadipisilan na ini, tinawan ini ni Jesus nin kahulugan duman sa krus. Dahil kita malilibre dahil ta nagadan siya sa krus asin nabuhay liwat.
Bangog gustong sabihin na puon ngunyan, dahil nakita na makakamati inin kadifisilan. Maagi manggirare po kita kayan, ninhulita iyan ang sintensya kan sa tuyang buhay, na naging resulta kan kita magkasala sa paagi kan sa tung inot ng mga magurang. Data na iyan maninigaran. Alagad, ang promesa nin kagurang na ang sisay man na magranisa sa iya, magtubod sa iya, asin magtiwala kan kapangyarihan kan sa iyang krus, makakanood na magpaasan kan sa diri nindang krus, asin magkakaigwa ininin kahulugan, kahalagahan, arog kan pagsakripisyo ni Jesus duman sa kagadanan. Asin ini day magtatapos lang sa pagtios, kundi magtatapos ini sa bagong buhay, sa transformasyonin sa tuyang buhay. Digdi pa man sa kinaba na ini, sa dagang ini, igwa na kita ning mahihiling na pagbabago, asin karahayan, na pwede niya itong ibalangibog man sa iba. Magiging pasensyoso kita, mahihiling niya to ang sarong tugang na dating kaiwal, birang sarong tugang na pwede niya itong kamutan. Mahiling niya to ang sa tuyang kinaban, na totoo patos din kadipisilan, asin siguro kadikluman, pero yaon taman mahiling ang mga saradit na liwanag nin katotohan, karahayan asin pagkamuot, na bunga asin gibo, nin mga taong nagtutubod sa iya. Asin kita, inaapod na maging arog man kayan, tabinabago kita nin kagurangnan. Lugod mga tugang, nakatabang maski paro paano ining hapon na ininin sa tong pagurup-hurup, nagdadangadang na po ang mga huring aldaw kining Semana Santa. Yaw na kita ngani sa Semana Santang ini, lugod maging mabinungaan sa indong Semana Santa, asin sarabay kitang magselebrar kan pagkabuhay liwat ni Jesus, ninhuli ta sinabayan ta siya sa sayang pagsakit asin pagkagadan. Happy Easter po sa Sendo Gabos in advance. Bendisyonan po kita Gabos kan mahal na Diyos, sa ngaran ka na maasinaki, asin Espiritu Santo. Amen. Sa indong nadangog, ang Lenten Reflection, digdi sa DZGB. Salamat sa indong pagantabay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na lagundi.